umqeqesha lento ukubana funa okuhle ukuze uphile. Inkosi yezukoma isikelele ebethe uba umfundisi kule ndawo mandithethe ngeluhambo longabi namyeni. Inkosi yezukoma isikelele mama wam nxa ungumama ongenamyeni awufunekanga ungxame endleleni ngoba kona kuyahambeka kodwa ungangxami. Inkosi yezukoma isikelele ngoba ingxaki ngoku zizawutshintsha izinto futhi kuzawutshintsha nengqeqesho apha ebantwaneni. Inkosi yezukoma isikelele bathi ngexesha bebeyazi ingqeqesho katata wabo uthi wasakusheka wedwa batshintsha abantwana bajikele. Inkosi yezukoma isikelele kodwa uzungathi ngenxa yaloo nto ube ngathi ungumama ongamazi uThixo. Inkosi yezukoma isikelele uzube ngumama nomqolo, uzungabi ngumama wagqithwa sisilwanyana ngoba injithi nxa izelele kule ndawo ithi nxa itshintsha indawo ayibashiya abantwana bayibabamba ngomlomo athi yokokhana bophambili. Inkosi yezukoma isikelele uzube ngulaa mama unjalo ke ngoku xa ungumama ongenamyeni zonke into ziyathethwa ngawe, ezinye zinhle ezinye zimbi. Into ndizayicela kuwe mama uMrheti uzungabi nampendulo. Inkosi yezukoma isikelele futhi nxa ungumama wedwa uzungayithandi itshomi. Inkosi yezukoma isikelele uzusuke nje usondeze abantu bakuphila. Inkosi yezukoma isikelele ngoba namhlanje itshomi izaba nawe ngomsa izubakho eca kwakho ze kuthi kokuba nzima athi uzuguqa uthandaze ngoba uba uMrheti ukushiyile unayo indawo yokuthandaza. Inkosi yezukoma isikelele uzuthi la uphelelwa lithemba athi usuke uziphakamise zakwizandla athi uzulamkele phezulu elakho ithemba. Inkosi yezukoma isikelele ndiza kunika lo themba mna namhlanje and ndizawuza kubantwana balapha Tshepo noHlonono. Nxa ningabantwana abangenatata niba nevumbi elibi phakathi kwabantwana abanotata. Kufuneka ngoku niqale nitshintshe iposition yokuphila, niqale niyijonge into ekufanele niyenze nabanye abantwana. Ngoku nizawuthi niyadlala nabanye abantwana kodwa kuthi kwakumosheka kuthiwe abantwana benze into abantwana bethu benze le nto ngoba balamhlolokazi ngoba baqeqeshekanga. Inkosi yezukoma isikelele funeka ngoku niqale nitshintshe inyawo, nitshintshe abahlobo, nitshintshe ukuphila, niyazi into yokubana ninyathela phi nabani ngoba ekugqibeleni le nto endizawuyenza izawuphuma nam. Inkosi yezukoma isikelele ngoba nitshintshe kakube ngathi ngoku nanizalwa ningenatata. Yinto efuneka niyazi ke ngale into yoba ihlahla nizawuza nalo ngaphandle athi elimoshayo lizawuhlaba umama wenu kuthiwe ngilamhluka abantwana balamhlolokazi ngoba kade akho ngqeqesho phaa ngoba akho mntu ngutata. Inkosi yezukoma isikelele yiyona nto endizanayo kule ndawo. Ndininika nje elo themba mama uMrheti into yokubana kuyahambeka endleleni, uyeke nje wena into ezimbi ngoku ufuna okuhle ukuze uphile. Akho nto ininzi endizanayo ndithi nam ndiyehla.
Basuka ngalamazwi uThixo wabeke emilonyeni yabo. Ndinethemba lokuba uvile umama uMkhethi. Ndinethemba lokuba nomabhishophu uSindi njengoba nisekele phana uyamcebisa amabhishophu uNcambaca kuba naye i-full party yalendlela isabonakala. Ayikamili malibonke igama lenkosi. Njalo nje xa isekelwa nangomama umongameli uNcambaca abandiqonda okokuba hayi man umama uNcambaca ukhulu endiqonda okokuba bakwi-age group enye uyawuyiva ngcono lento. Ayazi okokuba akazondwanga nguThixo. Malibonke igama lenkosi. Ayazi okokuba ayikuba wonile koko nje ngelinye ixesha ke umongameli izinto zithi xa zisenzeka singakuthilo zenzeke zifuna okokuba ubuyele back to square one. Ukhangela ikhaya kuba asawuchama umntana emdala kuye kuthiwa makathathwa abhekiswe ekhaya. Malibonke igama lenkosi khona ukuze kuyolungisa umonakalo njengoqatha isawuyitshayisa imoto yakatoyota awucingi uyibona kwaMercedes ithathwa isweka ikhaya layo kwaToyota. Waba likhaya wena Thixo. Utsho kuba umongameli, utsho kuba umongameli Hlonolo uthi kwiinto zonke lingawa elikhaya liphele uba niliyekelele, kodwa ze niyazi okokuba kukhona uThixo ongazuqala apha kuni Tshepo, kodwa owayenguye uThixo likhaya osawuya kuba lilo ikhaya nakwi-future. Bamuzekani oyikwayara lapho shawuthi xa ndikubona ndithi ndamzama uThangani. Bonke igama lenkosi. Ndikhalela ke mama uThangani mamuzekani njengokuba ndiqonda kakuba uyamazi umama uMkhethi beke wavakasha napha eThembeni. Ndiyarhalela okokuba ungathi sowulapha ave kuthiwa hayi ebelapha umama uMkhethi ubungathanga naye njengoma athi. Malibonke igama lenkosi. Khalunikeza lo opportunity kuma athi ukwenzela uba abake bandifonela ndandifonelwa nguThangana kuthiwa mama wathi banentlombe phaa kwabo umama uMkhethi notata uMkhethi balapha. Malibonke igama lenkosi. Ya ndatsho ndathi yadibana kwavela ividiyo itrenda uba uMkhethi edibanisa amaplanki ezizandla phaa eThembeni. Ndatsho ndathi yadibana. Iyawuba ke ndimoshile uba ndinakunika eli thuba. Uthetha awukamswelekelwa indoda usazawusweleka uzekaya uzawubhubha yaya kwayiwayo. Malibonke igama lenkosi. Igama lenkosi ke malibonke.